Di dalam percintaan, tetapi aku pernah merasakan juga. Ah, ko ndak Buyuang Teliang, ah. Lamo iduik kak mah. Ko karbu kanai nyo kah? Ah, mantap ni. Duo ari cak den baliak bendaro tu, ah. Gangguak bana. Cek barang antik tu, ah. Roda lai ko balakang. Rantai lai. Ah, ko. Ah, ko baraia paja ko. Ah. Ayo. Cubo deh. Ah, Bapak, pesan dah. Mangguak-angguak lah tu, Pak. Ah, bara tadi kah? Iko, ah. Kok capeknyo urang mangguak-angguak ni muko tu, aku tabiak aia, Pak. Ah, ko, ah. Tu hari ni bali dulu ka paja tu. Minyak lah balian. Oh, panuah minyak, ah. Panuah minyak, ya? Ah. Ado, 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 ado. Preso dulu, duduak lah sini dulu, ah. Preso dulu. Atau cek lah latihan tadi lah. Yo. Yo, apak lah mangguak-angguak lah, apak deh. Duduak lah ni deh. Yo, duduak. Duduak sini, duduak sini. Duduak lah. Rokok ngopi sini dulu. Taun dah nama tu, Pak? Ah, elok mangarajo etek jan sampai parah lo rusak liak. Pelok an ka bedo lo ko. Tanang lah, Pak. Lasai nyo kah. Iko bengkel ternama siko, Pak. Honda model iko, Honda maha-maha ni. Iko Japang nak pakai urang ni, baka urang. Lamo pacaruak dia tu lah. Israel ado nan luar, lalok lah bisa ado nan sanda situ. Eh, lah. Ah, alah. Baru manyanda ka dindiang tu. Takalok ni. Pak. Pak. Oh, Pak. Oi. Untuang eh, Pak, weh. Sia, sia balaki, sia balaki? Sia? Sia balaki, sia balaki, wah, kah? Ah. Honda Pak tu, ah. Oh. Tak ado urang balaki dah, bisuak lakinyo. Lah, siap lah. Wah, dah. Mau banang karajo nah. Ah, caliak Honda Pak lu. Ah, salasai dah ko? Ah, cubo liek duit kan. Ah, tes lu namonyo lah. Tes lah. Eh. Yang lamo nah mamelok, takalok lo den nah, panek den nunggu lamo. Dapek lah, Pak, tu Honda banyak kali belok lah. Saba lah tadi dah. Nah, lah, mantap lah, mantap. Yang kali gol di duit ya. Nah, dia lah, kalau dia nampak dah, nampak itu dah. Yang. Ya. Pak, berapa lah? Oh, nyo agak banyak lagi, Pak. Awas lah, lu, iko urang ka turun lah, dah. Ah, Pak, main pisik-pisik tu. Tantangan ngecek pitih tu, Pak, lah main apo salah. Itu 200 ado. Betul. Serius lah gua, 200. Banyak ado tokok-tokok tadi mah. Ndak tadanga apak-apak lah, lo. Pacah. Tokok tu pacah yo, wah. Itu kok ndak dipacah tadi tu, ndak mau hidup di sinan, ndak apo. Ah, buah lo, kuting tu. 50 den bayia. Dari ma Baim tadi? Biaso lah gitu. Dari puta-puta cari angin. Puta-puta? Iyo. Tapaniang lo kapalo. Untuak lai dapek proyek. Proyek model lah. Kan ka dicari lai, zaman susah takah iko ko. Apak aja lah gitulah, Pak. Yang bisa menghasilkan pitih lah kan model itu. Baim kan punyo hobi mah. Hobi mambongka-bongka. Kalau bongkar rasio, yo cok, Pak. Model-model awak kan biasonyo tukang segala masalah mah. Tibo di parak awak tukang pakua, tibo di rumah awak tukang atok, tukang batu, tukang gali. Yo dak? Yo tukang bayia ajo sia, kalau karajo ajo banyak tu, gitu. Bang, tu. Ado telepon bunyi. Proyek. Mandari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mandari. Ah, di ma kini ka? Tampek Gindo, juragan ayam. Oh, ma Gindo. Kan liek tu, Ustaz, nak? Ado lah, yang tu ado ndak ayam bagian eh. Ah, itu nan paralu. Alah. Jadi, siap, siap, siap. Ah, tu lah. Proyek. Awak kalau yang mantari tu yakin, Wak. Ah, nyo magiah karajo, langsuang nyo tukang bayia. Hah? Korting? Ndak ado korting-korting nyo, kalau mantari tu yakin lah. Masalah rokok ndak ado lai dah. Aduh. Alah, alah. Nama awak raraan nan maha lah ganti. Manga paja baduo? Tangannya ndak ado, Bang. Eh, wah. Eh, bang, no, ambil langsung. Danu tangan awak kurang, no. Kuaik, ah. Woi, gini kau. Woi, woi. Nyuruah ang sia? Dak ado lah nyuruah. Ang baok den ka sinan capek. Ha. Biko bakapak tu, nak? Ai, pai wak capek ka sinan. Di ma ang tunjuakan urangnyo. Oi, Pa. Oi, kamari ang. Bacito Onda den ko. Ceknyo apak mangkuan. Ha, kini ko ang pelok Onda den baliak, ba bisa jalan baliak. Tapi, Pak, kalau nak pelok bana Onda Apak ko, ko yo, ko parengke dak paralu Pak bayia, alat sajo bali, Pak. Ah, tasarah, nan pantiang Onda den elok ko, kama ka mancari barang, tantu di den. Ha, di den. Pelok Onda den ko. Oh, ado satu, Pak. Nak satu, Pak. Manga, manga. Bali barang, bali barang. Ha, bali barang. Ha, ko bali ah. Manga bisiak-bisiak lo, ang tarimo jatah di ang ko ah. Bara sadonyo, bara sadonyo, capek lah. 3 juta sado, Pak. 3, Pak. Ah. Pasang lu, Pak, ya. Pasang capek. Siap ko? Ah, cubo lah, Pak. Ah, cubo lah. Ko, ko, ambo barang liak ko. Ini dah. Ini dah liak karajo ni, dah ni pajakan ni, ha, pajakan aku mah. Padahal tali busi awak tangga ciek, eh. Kanai 3 juta. Lah, bayar ka sampai sajo dah. Anu kini, tarimo jatah Baim. Wah, 1 juta ado Baim. Onde, makasih, Bang Tari, ya. Kok batinggal tadi? Eri dah mancaliak baru, eh. Dipacik-pacik ni Baim tadi mah. Adalah cameh di rambah tu. Aduh, tunggu. Awak itu dulu. Ha. Tadi doa, ya kan? Indo dek lari tadi mah. Goteng pulo dah lagi hari. Jadi mati. Asli rabah, eh. Wah, acting. Cubo kok barabah undanan. Pak. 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 Hei, sia, sia, sia. Galak. Galak. Ayo, dah ngaji.